Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tó báin, hodún bicí zoruri ar bídiyo bicí deháiyum de Israelor bútore ki luksán óiye de, hoto luksán ókkol óiye de, zona bídiyo deháiyum de. Tó báin, hás gorí óre aijja dibá din asé, í óilde Quds Day, International Quds Day, zibáre Irane banaiyé de uggúa din, Folostinor azadolla, Baitul Mukaddasore azadilla uggúa yad goríbolla bóli Quds Day banaiyé. Mazé báin, hás gorí Iranor mazé dhoóñr dhoóñr komandar ókkol asé báin. Zeén thaimor mazé Amerikar komandar ókkol, Amerikar neta ókkol, Israelor neta ókkol meçir tole táker, eén thaimor mazé Quds Day din zibá asé, giyé zibá din asé, Folostinor Baitul Mukaddasor azadilla bóli rastat neilé protest ókkol goré de, manúic ókkol dhouare de, support goré de. Eén thaimor mazé báin, onora só Iranor komandar ókkol zin asé, iín rastar mazé, illa Quds Day mazé neilé sirif báin Iranor komandar ókkol no, Iranor zibá president Masoud Pezeshkian asé, onora só, ibáyó rastar mazé neiliyóre Quds Day zibá asé ibáre falon goijjé Folostinor azadilla báin, Baitul Mukaddasor azadilla. Yá baade zibá báin Ali Larijani, honnúa faron báin, Supreme Leader lamattú zibá security advisor asé Ali Larijani, ibáyó báin rastar mazé, onora uggúa báiffo né. Eén thaimor mazé, eén jongor thaimor mazé Israel de Amerika lok faile ze honó thaimor mazé báin onora hoi faro, itaráre mari félaibo. Eén thaimor mazé aijja Quds Day, International Quds Day mazé rastat mazé neiliyóre báin, buijjó né, Iranor manúic ókkolor fúañti Quds Day zibá asé ibáre falon goijjé. Tó báin, sirif Quds Day falon goijjé no, ibá ítara Iranor zin neta ókkol asé báin, bicí himmot ókkol dahár. Beca beci ítara mora hoó de kessú no, mora ítara hoi fare, ói de mora foribó de, kintu añára dhai dibo, mora no foribó. Kintu onora só, targetor manúic ókkol zun asé, unor de manúic ókkolor mazé neile neile International Quds Day zibá ibáre falon goré, ek zora borabor no robe, hás gorí ki ek zora borabor rastar mazé neile pablik ókkolor montu fura goré. Tó hás gorí sirif yián no, onora hoi faron, e Quds Day e din ibá zibá guzoré, ibár mazé ei Quds Day re target gorí gorí Israele ar Amerikaye hámla goijjé báin, direct manúic ókkol inore domki dibolla dhakot. Tó ei manúic ókkolor atfas zin asé, protest goré de thaimor mazé, Quds Day falon goré de thaimor mazé, atfas Israel Amerika milore báin hámla gorí de. Kintu zin manúic ókkol neile de asé Quds Day re falon goríbolla, in ekzonó de no lore báin direct. Illa hámla ma ekzon duizon mara giyé de asé. Kintu manúic ókkol no lore, Quds Day cúndor gorí falon goijjé. Iranor sirif báin military ókkol no, Iranor pablik ókkolottu ze himmot in asé báin, in añára báin explain no gorí no faijjum. Añára óitam bóli hontú hoçé óitam bóli hísab ódde no táito. Illa dhaki hámla goittó bóli ettór. Tó báin, házir bídiyo aijja lamba óit fare, bídiyo ar bout kessú deháiyum de Allah bóli. Tó báin, házir onora report ekkán ziyán dekór, yián or mazé Israel Amerika dawa goijjé, añára hoó de Iranor 60% foijjonto zin missile launcher ókkol asé, missile ókkol launch goré de, illa launcher ókkol zin asé, iín añára tobah gorí félai, borbad gorí félai, yián hoir hoiye. Yá baade ítara, kintu ítara yián hoilé báin, kintu añára dekí de, aicó foijjonto Irane beci cúndor gorí hámla ókkol gorér. Tó báin, onora arekkán report só, yián or mazé Iranor torfóttu hoó de, kintu Amerika Israele tó bout kucíc gorér, ar illa bunker buster bomb zin asé, zine illa meçir bútore zaiyóre fúçe de illa bunker buster zin asé, iín uddúa dhoóñr dhoóñr hámla ókkol goré, kintu aicó foijjonto Iranor zobinor bútore aró beca beci endilla missile ókkol, missile city mane dán thalai missile ókkol de, missile ókkol furaiya furaiya asé. Aicó foijjonto Erakor uore, illa Erakor uore Iranor border yián tó hámla gorónor dóri Erakor mazé beca beci luksán ókkol ór en gorí hoiyé báin. Tó báin, hás gorí gorí arekkán report ziyán or mazé báin Fransor ekkán base Erakor mazé asé, yiánor uore hámla goijjé báin Irane, Irane goijjé de no, kessú report or mazé Irane goijjé de no, ehón zin Erakor mazé hodún Iranor support group asé, militants group ókkol asé, ine hámla goijjé. Ei hámlar mazé Fransor uggúa manúic leçe report ibár mazé injure óiye goi, kintu báin, Emmanuel Macronor torfóttu mara giyé goi, mane mara giyé, ekzon mara giyé group ibár hámlar dóriya. Fransor military base ziyán Erakot asé, yiánor uore hámla goijjé de Erakor zin group ókkol asé, ine goijjé de hámla, Irane goijjé de no. Tó báin, házir ekkán report báin, házir giyé de, illa cúkkurbar de agor report. Házir báin, in report ekká confirm gorí no fare, etolla bóli Amerika nize bade mani loiyé de, hondilla hoilé zin tanker asé, zin fuel tanker asé, zin háwattu háwar uore fighter jet ókkolore niya ki bore de asé, zin tel bore de asé, indin bore de asé, illa diyan tanker ekkán hámla gorónor duara Amerika nize bade accept gorí mani loiyé báin, ekkán hámla gorónor duara illa Erakor mazé crash ói giyé goi, crash ónor duara sairjon foijjonto mara giyé goi, Amerika accept goijjé, duizon foijjonto tuwai no fare, mane mui sózon foijjonto ehón Amerikar fóuj zin tankeror uore accíl military, iín jahannamot foóñiccé hoitó sar. Sairjon confirm, duizon tuwai no fare. Kintu kissú report mazé sózon bekkún mara giyé hoiyé, mane jahannamot sózon bekkún foóñiccé hoiyé. Tó báin, hás gorí arekkán Hámla gorónor duara gari, mani, tanker inor uore hámla goijjé, uore wa, fighter jet ókkol ma giya bole diri, na, time or modde hámla goijjé. Hámla gorónor duara onora dekó de tanker or lesor uore ókkol giya nai, yián sai foronor duara yián beha, báñgi giyé goi. Te báñgi zonor duara yián Israel or mazé laim no goi report ma lok hoi. Israel or zere land óiye, mani, ere uore masal Iraq or uore, yate ba Syria r uore, mani, fighter jet ókkol zin Israel ottu aiyér, inor uore ki ókkol borer, fuel ókkol borer. En time or mazé hámla goijjé, hámla gorónor duara ekkán fori giyé goi Iraq or mazé. Te arekkán ki óiye, endilla giya honor duara, masal to Russia thík asé, damage óiye, damage ónor duara yián wapes zai, Israel or mazé land óiye gori, report or mazé lok hoi, America yián ore nize baze accept goijjé. To bái, házir Iran or zin intelligence ókkol asé, itarar torfóttu bái beci hótornak boyan di bái, itarar torfóttu di Iran intelligence ziba asé, ibar torfóttu hoiyé de, hóde 11,000 foijjonto ehón Amerikar military ókkol hóde Arob decor zin ki ókkol asé, hotel ókkol asé, ar public ókkolor building ókkol asé, inor modde alok alok zaga ma tákedde asé, military base eri diyé. To itara location tuáñra añára do, itara Arob decor manúic ókkolor human shield tara estemal gorer, hoile human shield hoile manúic ókkolor dhalor dhil gori estemal gora. Masal toré añí military ói bade añí uggwá public manúic añár muntu di. Kiyólla untú ducmone hámla goille public ókkol more fán, añí no mori fán. Te ibá óilde human shield, buijjó né? Ibá óilde manúicore dhal hísabe estemal goijjé public manúicore. To yián olla buli ore hoó tuáñra endilla gori estemal goribolla sar. Tuáñra itara hoçé asé de tara, mane añára ki goró? 11,000 Amerikar force inor location tuáñra añára do. Añára tarare kintu do nuraiyum. To ekkán jinis yián do buza foribó de public ókkolor building ókkolor uore, endilla building or modde Arob dec ókkol ba Amerikar force ókkol zaga dide sai. Buijjó né? Buijjó né? Endilla sai sai kessú zagat hámla goijjé de asé Irane, hotel ókkolor uore. Kiyólla Amerikar force ókkol zere, neçiyóre mosti goredde, moza goredde. Amerikar dhoóñr dhoóñr giya, Amerikar homor endilla Arob decor zin giya dhoóñr dhoóñr sóro sóro hotel ókkol asé inor mazé. Buijjó né? Etolla hoiyé de 11,000 foijjonto Amerikar soldier Arob decor alak alak building ókkolor mazé, endilla public táke de building ókkolor mazé, hotel ókkolor mazé asé. Tuáñra inor giya añára do. Toi itara tuáñrare mane human shield gori mane ki goriba? Estemal goriba tuáñra, itara añára ki goriba? Mane hoçé asé de, yián dahái don goriba hoi. To ar hoi din añárar duty, itarare ki gori don? Amerikar force ore mari felon, nalai di felon. Ete Middle East ot añárar duty en hoi, hoi. Islamor duty, Islamic duty hoi de. To bái házir zeñtté loti jong cúru óiye, ar mane February 28 tarík zeñtté jong cúru óiye, loti e foijjonto duniya mila report moto total illa 2,975 zon foijjonto Israeli manúic endilla ki óiye, gáil óiye, en hoiye report moto. Hoiye bái health ministry report, officially report, health ministry hodún mane 3,000 Yahudi gáil óiye en hoiye, kintu bái mora hodún giyé sóiyi gori tara hotá no. Mora ete beci, kessú 10 zon, no zon, kessú 14 zon, endilla sóiyi report bilkul no aiyér. Hodún Yahudi ókkol mara giyé, hodún aijjó mara giyé, endilla hotá hono report no aiyér. Endilla honikka zodi onora hóbor endilla hoódde óile, edún IDF mara giyé, edún mara giyé hoó dile, onora bilkul biccác no sai. Ede ehón to hobar TikTok ot, oinno YouTube or mazé bout misá hotá ókkol soledde, bout misá report ókkol soledde asé. Tobe en házir onorar uggwá video deháiyum ze video mazé Iranor hámlar duara illa luksán óiye. E video ibá hondú cúru gorí hone tuli diyé de hoó no hoibo. Illa amar muntu aiyé de onora só video ibá ki luksán óiye Iranor hámlar duara Israelor bútore. וואלכ, נחת אצלנו פה, תראה מה עשו לנו. כל הבית. כל הבית הלך. הלך הבית. Tobe en házir onorar muntu añí ar uggwá video rakím, ze video mazé media zibá asé, íba nize bade dahá de bái, Israelor bútore hondilla hondilla luksán óiye Iranor missile foronor duara. Buijjó né? Hondilla hondilla luksán óiye uggwá mediaye saf gorí buzár, gór duar hondilla báinge. Tobe en házir video zibá neeli aiccé, onora hoó de video ekká neeli aiccé. Video neeli aiccé de kiyólla hoilé, en public asé de bái, endilla zaga mikká gorí zai foijjé to, Israel mane duniyar moddé propaganda solai fare fán, shelter ot dhaki foijjé, public ókkolor uore hamla goijjé, endilla hotá ókkol hoi fare fán, endilla public ókkol asé de, endilla zaga mazé hamla ókkol óiye, shelter ot dhaki hamla óiye, ei hamlar video in duniyar moddé aibolla diyé de bái, media zaibolla diyé de, hore ze zaga mazé public turamura, public gail or, public mara zar, in bar mikká neeli aibolla buli ore, kintu manúic zaito dóri mazé, kintu asól zagat zaito no dóri. Asól zaga honnán? Ó military base ot dhake, illa military giyar uore, resident building ókkolor uore, illa zinor uore hamla ór. Kintu ei hamla, ei inor video Honíkkare goittó no der. Tóbe hás gorí Israel edde Amerika miliyóre yó, tará hoiyé de giyé de din ar rait miliyóre illa alok alok 200 foijjonto zagare target gorí hamla goijjé. Tóbe hás gorí giyé dinor mazé beca beci hamla ókkol goijjé. Onora sóbi di ma saf gorí dehá zar zin pablik táke de zaga ókkol, illa bilding ókkol zin asé bái, onora inor uore hamla goijjé. Hamla gorónor dóra beca beci manúic ókkol mara giyé. Onora zin dekkóra, in óilde injure óiye de manúic ókkol. Eriya ziba santara ziba ki asé, NGO asé Iranor. Te ibar torfóttu manúic ókkol rescue gorér ar hamlar zaga ókkol onora dehá de onora só. In óilde pablik ókkolor uore goijjé de hamla. Direct pablik asé zaga ókkolor uore goijjé de hamla, buijjó né? Tóbe endilla lagatar mazé Israel Amerika miliyóre pablik ókkolor zagar uore hamla ókkol gorát asé, buijjó né? Kintu fura duniyai aicó foijjonto Amerikar hamlare, Israelor hamlare support gorédde asé, edin pablik ókkol mara zai baade yó. Toi bái, onora sirif ek zagar hamlar video biyan mesal dekkóra. Toi endilla 200 zaga ma alok alok zodi target gorí gorí zodi ki goijjé de hamla goijjé de óile, toi bái hondilla óibo hon lage onora zendilla dekkóra. Hé, endilla 200 zaga ma target gorí eto hamla goijjé de óile maincór gáil óiye de halot hondilla óibo manúic ókkol ar Iranor manúic ókkol hono gato ma guli lukai no táke. Zen hamla gorér en tarar gar uore ki ór, illa zohom ór, buijjó né bái? Toi Israel Amerikar ine na, Israel ine na underground guli boi táke. Hé? Toi Iranor ine hono underground or bútore no. Zine zine Iranor beca beci manúic ókkol endilla luksanor mara zar de, endilla beca beci hóbor ókkol aiyér Israel Amerikar hamlar dóra. Tóbe hás gorí hamla to gorát asé, kintu bái hamla goille onora só report or mazé 11 billion ottu aró beca beci tiya Amerikattu luksan ói giyé goi hamlar zoriya. Hó tiya? 11 billion tiyar uore luksan ói giyé. Tóbe hás gorí ore luksan in giyé de in hoó de. Tóbe zin luksan óiye Amerikar base ókkol inore zodi abar thík gora fore de óile, Amerikar radar ókkol zin asé taba ói giyé, thík gora fore de óile hoi faro hoddún tiya Amerikattu abar in thík goitte laibo, ar kolfona do gorí no faijjum. Edún tiya laibo, buijjó né? Toi bái, hás gorí Amerikar zin opposite ziba party asé, buijjó né bái? Toi itar torfóttu hoó de añára lagatar endilla fán ókkol diyat tái no faijjum, zongol buli ore. Endilla dhan dhan añára approve gorí no faijjum zongol buli tiya foicá ókkol. Kiyólla gorí hono ekkán zaga ma tiya foicá lager gorí ze Congress asé ibattún approve lagibo, buijjó né? Toi Donald Trump e zong cúru goijjé de Congress ottu approve no olo. Donald Trump or nizor gar gudda gorí zong cúru goijjé de, buijjó né? Toi iyanor dóra Donald Trump ottún decor bútoror halot beca beci dhoóñr endilla musibot foijjé decor bútore yó, kiyólla hoilé Donald Trump e ze hotágin hoór fottí ekkán misá sabet ódde endilla buli. Tóbe hás gorí ze Arob dec tel beci sole, tóbe e Arob dec ókkol tel beci no faronor duara onora só report mutabek Gulf country hoilé Saudi Arob só, Qatar, Dubai, endilla ar zin dec ókkol asé tel beci de, hoto zin Strait of Hormuz bon goronor duara ar endilla zong iba cúru ónor duara endilla Gulf country ottu mane Arob decor kessú dec inottú, sairgán fañsgán sógán háttán dec inottún 15 billion, mane 15 billion foijjonto tiya luksan óiye de bái. Aicó hono zong hótom no óiye, 15 billion tiya Gulf country ottu luksan óiye bái. Te onora báfo sai, ze Amerikaye hamla gorer, ei Amerikattu do aicó hamlar duara 11 billion, Gulf country ottu 15 billion. Ekkán decottu no abar, dec zedún asé bekkún ottu. Te onora báfo sai, luksan ór kintu kiyólla luksan ór de, Amerika Israel zoriya aijja Gulf country ottu luksan ór de. Buijjó né bái, zong ibar duara. Tel beci no farer, Strait of Hormuz bon gorí félaiye, tel production gorí no farer, Iranor telor facility zin asé, inor uore hamla goronor duara, gasor facility r uore hamla goronor duara, in bekkún bon gora foijje. Toi bái, hás gorí ore e tel in Arob dece bon goronor duara telor moza fadde óilde Russia. Toi bái, ehón Russia zin sanction ókkol asé, in bekkún tuli félaiye Amerikaye, Europe e zin sanction lagaiye, sanction kiyólla lagail de, block kiyólla lagail de. Russia Ukraine or uore hamla goijjil, iyanor duara e sanction edde, e block in Russia r uore lagail. Ehón zotó ma Russia ttún tel ókkol kina forer, America ttún kina forer, illa Europe ttún kina forer, te Russia r uore zin sanction ókkol lagail de asé, sanction in abar wapes tuli félaiye kiyólla, tara ehón zotó ma Arob decottu giya gorí no farer, tel kini no farer, kiyólla Arob decor maze ehón halot giya nai de, tel bon gorí félaiye de. Toi hás gorí ore endilla bon goronor duara ehón Russia beci moza far. Ar Russia ttu ekkán report asé, report iyan hoó de Russia ehón agottún baro ehón 150 endilla million foijjonto tiya, mane endilla bec hamai farer, hoó de extra tiya hamai farer hoó de. 150 million ekku dinor maze, 150 million ekku dinor maze ítara ehón tiya bec hamai farer hoó de bái Russia. Ehón thaimor maze onora báfo Russia r keén moza óiye bái. Kiyólla sanction ókkol zin asé ín kúli giyé goi. Añár tiañ foicá beca beci hamai fariddo. Buijjó né? Yót tel bon gorónor duara te moza hom bekkín bekkín Racia ye lodde moza. Tobe en hás gorí óre zibá endilla Israelor foreign minister asé, ítar torfóttu hoiyé dé, te zibá ehón supreme leader boinné dé asé Ayatollah Ali Khamenei, fua zibá Mojtaba Khamenei, toi hoóde ibá hoóde aró beci hótornak, ibá beci aró hótora. Ibá bafottún baró, ibá beci hótora, tobe en házir hótora noó, foila cúrur boyanor mazé ki hoiyé, Folostinor azadir hotá. Yar bade Strait of Hormuz bilkul bon tákibo. Amerika base ókkol bon gorí di zogói, tarár base or uore hámla óibo. Ar añárar bodola hámaka loim, bafor bodola, ar decór manúic ókkolor mojjid inor bodola, ar hás gorí ze mina fomma gura fuain, iskul gura fuain mari félaiye, inor bodola specially hámaka luwa zaibo. Toi en hoi roiben. Onora to fúinna, onora háilla video mazé cúndor gorí boyan goijjé. Toi etolla hoódde, ibá supreme leader or fua asé, ehón ibá Mojtaba Khamenei, ibá bafottún baró aró beci mani ki hótora en hoiré hoódde. Tobe en hás gorí Trump G7 hoiré uggwá group asé, G7 Australia, endilla dhoóñr dhoóñr dec ókkol zin asé, endilla e dec ín loi G7 hoi group asé. Tobe ere Amerika asé, ere G7 or mazé hoiyé dé Amerika hoóde Iran hoóde mani surrender ói zaibo ói. Iran surrender ói zaibo, en hoiré no, endilla Trump or torfóttu G7 ore hoiyé. Tobe hás gorí Iran surrender óibo fán lage né, tobe onora bafo. Toi Donald Trump barbar zin misá hotá ókkol, misá hotá hoódde, endilla ehón fura duniyar mazé hálot sobse beci betal ódde Donald Trump misá hotá hoór. Hár ek lofzó misá hotá hoór. Iran surrender no óibo de yián age lóti. Iran hoódde añára kore mori zaibói, surrender óito bóli tobe supreme leader ói faitto. Hé? Supreme leader surrender ói faitto na, kintu óiye né no óiye, honikka no óibo surrender. Kintu Donald Trump e zin hoór indi bekkín misá hotá. Tobe ene misá hotá inor duara fura duniyai ótte félaiye Donald Trump e zin hoódde misá hotá, íte hoódde dhoilla, uçé ódde dhoilla, Strait of Hormuz ziyán asé, yíanotte ship ókkol neli faribá, yá honikka hámla no goríba, en hoiyé, tinnán jahaz giyé, tinnán hámla gorí ar hána gorí di félaiye Irane. Toi yá Donald Trump e hoódde dhoilla, uçé Iran gorédde ar dhoilla, Iran hoiyé de endilla Iran gorér, kintu Donald Trump e zendilla hoiyé endilla no gorér. Tobe en hás gorí re, en añáttu, zotó ma hóbor hoiyé, añáttu fottí ekkán hoó foribó. Duni dhakor luksán, duni dhakor faida, ar duni dhakor hálot hondilla soler. Bekkín hoi fara no foribó na, añáttu hoi fara foribó, ín hoór hoó de hóbor. Sirif Iran hámla gorí ship dhufai di, Iran hámla gorí endilla goijjé, en hoiré ei video hondilla solar de beci asé. Te sirif Iran e gorédde ín de hár ar video gorí misá video. Hé? Endilla ín no hoi. Tobe hás gorí re, endilla Teheran or mazé hámla gorónor doriya, endilla dui zon foijjonto manúic mara giyé, ar endilla 10 zon foijjonto gáil óiye, sirif Teheran or mazé hámla goijjé, zin goijjé ín or. Tobe hás gorí sirif Teheran ot ki hámla gorér? Na, fura Iran or mazé alok alok zagar mazé hámla gorér. Hár time or mazé hámla ókkol gorát asé, Israel de Amerika miliyóre jong bon goríbolla sar, kintu corom lager Amerika te jong bon goitte. Tobe hás gorí onora Iran, Arob dec ókkolor uore Iran asé foijjonto hámla gorát asé de onora ei report an loi buzí faribá ke hoiyé en gorí Dubair zibá defence minister asé, íbar torfóttu elan goijjé de, añára hoóde kessú missile ar 27 foijjonto drone ore añára mane ki goijjí, mari félai di en gorí hoiyé. Hoó, kessú missile, mane 27 foijjonto missile en hoiyé, ar 27 foijjonto drone. Te onora bafo sai, ekkán decór uore Dubaire ede zodi félai de, inor hotá félaiba enara. Añára zodi ekkán jinis, yián to ekkán jinis damakot loiyum de, noóile ó mare drone félai de, ikká no. Añára zaiyum de, Amerika, Israel zin hotá hoódde asé, ín hotá tu gorér né. Iranottu drone furai giyé, missile furai giyé, hoódde bái sirif Dubair mazé military base ore target gorí zodi hótor zodi hátta missile zodi hótor drone Irane zodi ki goijjé de, endilla di, ikká gorí de saijjé de óile, te onora bafo zin tará hoór ede bútore kessú foijjé de táibo. Te onora bafo se hodún missile, hodún drone sirif Dubair mazé maijjé. Te endilla Iranottu hátiyar asé ki nai, ei jinis yián añára buzí no fari. Iranottu hátiyar, furu sob hátiyar ókkol asé. Te ei duniyar muúntu zittí en hoibolla buli eri, Iranor yián hótom gorí félaiyi, añára Iranor yián hótom gorí félaiyi, en hoiyóre duniyar muúntu misá report ókkol, misá boyan ókkol didde. Añára zitir, en hoi fare. Noóile sobai añára sirif ekkán Dubair zodi gin hátiyar Irane zodi endilla mari faijjé de óile. Tobe hás gorí ere Israele beca beci hámla ókkol gorér, hás gorí ere gireftar ókkol gorér. Endilla Erakor mazé hámla gorér, lattar mazé Israele. Toi endilla abar Lebnanor mazé hámla ókkol gorát asé Israele. Tobe hás gorí ere arekkán report, mane Al Jazeera report, yián mane arekkán jinis hotá hoiyé de, West Bank or mazé beca beci manúic ókkolore gireftar gorér, en hoiyóre hoiyé. West Bank or mazé yó manúic ókkolore mane beca beci arrest ókkol gorér, public manúic ókkolore West Bank or mazé, Palestine West Bank or mazé. Buijjó né? Toi Erakot hámla, Lebnanot hámla, toi Palestine West Bank or mazé manúic ókkolore arrest gora, West Bank or mazé hámla, Gaza mazé hámla. Tobe Israele hon zagar mazé hámla no gorér de asé, aijja honó toi loti gorát asé. Toóu Israeloré, Amerikaré, Arob dece hóraf nohór, Iranoré hóraf hoór de. Irane to hámla goríbo de hoiyé agottú, te supreme leader-e zodi át lagailé mamala beca beci betal óibo. Te sáf gorí mana goijjé, tuáñra agottú lóti hoi félai, bout age lóti supreme leader nize hoiyé, tuáñra zodi ki goró de óile, añáre mari félo de óile tuáñra zibá ki asé, añár decór rejim asé íba tuáñra félai no faribá, engori hoi félai. Toi ítara yá bade supreme leader maranor moksód ki? Toi ziyán ziyán aijja tarattú hodin luksán nor Arob dec ókkolottu. Arob dec ókkolottu hoó foitto supreme leader no maijjó, kintu kissú report or mazé ki, officially report ot beca beci dahá giyé Amerika de Israel e dawa goijjé de, zibá ki asé, endilla, Mohammad bin Salman asé, íte nize baze hoiyé, hoiyé de report ókkol lok faigiyé. Íte nize baze hoiyé de hámla goríbolla, en hoiyé report ot lok faigiyé. Te onora báfo sai, ei Arob dec in, uottú uottú Iranor uzu hoilé, bútore bútore ode Iranor hélaf diya sáf gorí dahá zar. Tobe en hás gorí ore zibá Pakistanor Prime Minister asé, Shehbaz Sharif ba Saudi Arab ma giyé. Tobe en hás gorí te, zibá ki goijjé ba, zon moksód óilde Pakistan Saudi Arab ore support goijjé. Toi te zonor moksód óilde Saudi Arab loi ore uggúa Pakistan loi defense agreement asé. Saudi Arab ore hámla goille, endilla Pakistan or uore hámla goijjé hán, Pakistan or uore hámla goille, Saudi Arab or uore hámla goijjé hán, uggúa defense agreement asé. Toi íbar duara ítara ki gorédde, mocuwara ókkol gorédde, Iranor hélaf ki gorá asé. Tobe duniyai ma ekku beci sinta lage de, zedún musolman dec asé, ekkán musolman dec eddu asó, Iranore dhakottu mozbut gorí tiyai de ekkán uddu nai bái, ekkán uddu nai. Turki ziyán asé, yían báiye mazé. Ikká no, ikká no. Pakistan ziyán asé, yían Amerikar fundaigiri gorá ma ek lomborot. Hoibar Imran Khan táite buli to bout hoi no fari, kintu ehón to Amerikar fundai gorá ma ek foila lainor mazé Pakistan. Buijjó niya? Hono ekkán dec bái nara. Muúntu aiyér tiyade bilkul dahá no za China, Russia bade. China, Russia ar North Korea, intu mukor uore China, Russia ete bútore bútore support gorer, en hoiyóre Amerikaye dawa gorer. Buijjó niya? Tobe hás gorí ore Chinar GPS zibá asé, map, GPS map zibá asé, íbare estemal gorí ore illa Irane mis no za fán target gorí gorí hámla gorí fare de, kiyólla hoilé Chinar zibá GPS asé, location estemal gorí diba asé, íba estemal gorí Irane hámla gorí en hoór, Amerikar íba estemal no gorí, ehón kiyólla hoilé Amerikar íba estemal goríle mottor Amerikaye, Israele Amerikar zibá GPS asé, íbare jam gorí di félai fare. Jam gorónor duara Irane ham cúndor gorí gorí no fare. Yar zotó ma Chinar GPS ore estemal gorí hámla gorer, ehón honikka kessú gorí no fare, target gorí borabor hámla gorí fare, en hoiyóre. Buijjó ni? Te hás gorí bái, ei video mazé eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tumi ar video te ai fari no fari biccac nai. Te añára video share goriba, channel subscribe goriba, beci kome kome mo hoiba. Assalamu alaikum.